Almuhim bä thil music mi di̱i̱t mi bä ŋa̱r. Kɔ tɛkɛ tɔ̱ yɛ. The most important thing taban, muɔ̱c ŋa kɛ tham, muɔ̱c ŋa kɛ tham. Muɔ̱c ŋa kɛ tham ini di yabɛ rɛ di di yabɛ rɛ iti. Muɔ̱c ŋa kɛ tham. Te bi sɛ mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa. Mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa, muɔ̱c ŋa kɛ tham. Taban bä jiɔni yɛn nɛ, cɛ ni riɛn diaal kä Africa, kä South Sudan. Sarah Simon mal mi di lɔŋ, kä Europe mal mi gɔaa, mal mi di lɔŋ. Cɛ ni riɛn diaal cia jɔy ti. Ni ti 30 something ti cia jɔy ti cɛ lɛr kä malɛ. Taban ko̱r tɛ thin rɛy lɔkä. Kä ko̱r tɛ thin kä Pangak. Kä ko̱r tɛ thin rɛy Jikäny. Gua̱th diaal tanɛ kɛ ko̱r thin, mänɛ Bentiu tanɛ kɛ ko̱r thin. So cɛ gua̱ kɛl nan tɛ ko̱r. Ɛn tɛ di mɛ tɛ rɛy lɔkä. Yes, banɛ tekɛ losses, kam nɛ kɔn yes. But tekɛ losses peny na rɛw diaal peny na nuɔrɛ, yes. But mänɛ wä, ci ram mi nan ŋäc rɔɔdɛ wä tɛ kui̱ mi jiɛ. Cɛ rɔ ŋäc kä wä kui̱ tɛ thin ɛ jiɛ kɛ bɛ rɔ bä kɛ lɔ kui̱ nan ŋuiyɛ. Min te nɛ kɛ thin. Kɛ wä ci bi li̱w kam mɔ. Bi li̱w kɛɛl kɛ nɛɛku. That's my first message. Ɣöö ko̱r tɛ thi rɛy lɔkä, kä ko̱r kɛ wɛkɛ wä nhiam rɛy lɔkä. Rɛwdɛ mi dɛdiɛn yɛn nɛ kä diaal ikɔ la guɛcɛ ŋä. Facebook dɛ, diɛn, so, sorry, Facebook, Messenger cɛ tekɛ riɛw. Kä Messenger, amanɛ mi cɔal a WhatsApp, telephone mi cɛ tekɛ riɛw, telephone in di̱i̱t. Mi la tekɛ ŋä, cɛ tekɛ riɛw, go̱rɛ rialikä. So cɛ tekɛ ŋä cɛ ka telephone du käp kɛ ka Messenger du ka yɛ loc kɛ ka WhatsApp du ka yɛ loc. Cɛ wun nɛ ŋän, lo̱n a lo̱cdiɛn. A telephone cɛ rɔ lɔk. Tɛ ti ŋuan ti yin ŋuan thin. Rɛy at point diɛn telephone. So bɛl a canɛ gɛr. Kä cɛn this week. Cɛ bi la this week ɣöö telephone bɛ gɛr. Telephone bɛ gɛr but not this week. So muɔ̱yɛ ŋä kɛ 1 week to 2 weeks. Amäni ɣöö cɛ telephone cɛ rialikä. Ni ti kɔ la yuar ŋä kä telephone, telephone mi nan min thuk kɛ 712-267-4640, telephone nan in, tuɔrɔ kɛ 712-267, mi la duec kɛ ji̱ ji̱ ram mɔ kɛ mi la tekä Messenger kɛ mi nan in tekä kä WhatsApp dɔ. Telephone mɔ cɛ tekɛ mushkila. So bɛlɛ ca rialikä puɔ̱ny ni ɛn telephone. Cɛ Messenger tekɛ mushkila, cɛ Facebook ni tekɛ mushkila, kä cɛ WhatsApp ni tekɛ mushkila. Telephone ɛ jɛn ni ci tekɛ mushkila. So mi la yɔr kɛ jɛ ku yɔr kap cuɔ̱ŋ, amäni Messenger kɛn diaal, ca rɔ̱diɛn lɔk kɛn diaal. So bäkɛ lɛ ca ciɛ, nɛ kɛ next week. This week bä si Messenger, but bä la ciɛ kä online kä computer kɛ bä la wa ciɛ kä library, kä online mi tɛkɛ masin ti iben, and then bä kɛ bä lat kä computer cäŋ. So nɔnɔ, a jɛ nan dee lar yɛn wɛn mɔ. A raan ci bi kun nɔ nɛ mi ci ŋä duɔyä kä telephone du käp, kɛ mi ci ŋä duɔyä kä Messenger du käp, kɛ mi ci ŋä duɔyä kä WhatsApp du käp. A dɔŋ lo̱w ni jɛ nɔ, cä lo̱k ni kap du. Ci jiɛn ni telephone mi. Communication mi cɛ riɛr, la ŋäc than a ni wä nɛnɛ, communication is a very good sometime. Mɛ gɔaa. Lakin mɛ cɛ te, mɛ ci rɔ riɛr thin la riɛr kɛ kuak ku diaal. So jɛn dee lar yɛn wɛn mɔ ni wä nɛnɛ ci communication dɛ bɛ riɛr kɛn this week wä ma next week. But bä jiɔni yɛ ko̱r, bä la ba raar mɛ tɛkɛ news, cɛr kɛ mɛ bä raar, bɛ la ba bä lar wä news, ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ, bä la ba raar, cɛ wä ca bi bä raar. Bä bä raar bä bi jiö ɛŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Takɛ different way ti bi use different mean ti bi use bi ben ŋä raar kä Facebook cuɔrɛ diɛɛr. Cɛ communication dan kä Facebook ruac ruac ŋä mɛ cɛ bi ŋu, but personal communication yes bɛ ŋu. But mi jɛ ŋä kä duɔr cɛ bi kɛn cɛ jɛ bɛ tɛ wɛ bä go̱o̱rä jɛ bä jɛ ni jɛ kä diɛɛr nɛ kä diɛɛr kä social media. Tekɛ wee bä jiäkni kɛ message ni ku jiäkni ni kɛ bä kɛ jiɛ message ni ku bat. Ɛn ɣöö ba ruac ɛn nɛnɛ kɛ bä telephone käp kɛ bä ŋu lɛl ci ŋɔa diaal cikɛ nuɛɛn. So jiɛn dee lar yɛn ɔnɔ mɔcɛ ŋa kɛ thɔm, mɔcɛ ŋa kɛ thɔm. Ko̱r rɛy lɔkä wɛɛkɛ wä nhiam. Cɛ i̱ bi juɔk wä nakä wä jɔw. Jiɛn in bä lar yɛn ɔ kärɔadɛ ko̱r rɛy lɔkä. Wɛɛkɛ wä nhiam ko̱r rɛy lɔkä. Ko̱r rɛy ji̱ käny. Wɛɛkɛ wä nhiam. Te na thit na riɛl kɛ rɔ kɛnɛ ko̱r rɛy Pangak. Cia ko liŋ bä. Tɛkɛ ni ti ci wä dief. Wä ci wɛɛkɛ dee bä gɔaa. Cikɛ wä dief gɔaa. So all those things are happening now around. But ca bi jiöni yɛn nɛ ɣä movement ni kɔn diaal lar kɛ mɛ, lar kɛ mɛ, lar kɛ mɛ. That's not the solution. That's not the mbal la ni jɛ. Bä jiöni yɛn a lɛt a lɔcdun tɛth. Ŋuɛnɛ ka lɛt a waya mi ja lɛt a kä a iwo ja lɛt a na ka lɛt a. A lɔcdun ci bi nuɔn. A lɔcdun ci bi gui̱n a wuni nɛ ka lɛ ŋɔa ci kɛ nuɛn. Man yaŋ kuan telephone cɛ jiɛ, telephone an tekɛ WhatsApp cɛ tekɛ mi jiɛ thin. Ka manɛ Messenger thi gua bä luäŋ nɔ bä cɔl yɛ, ka thi gua bä luäŋ nɔ bä cɔl raan. Raan ci guic nɔ nɛ ŋän lo̱w nɔ bä raan cɔl kɛ lo̱w nɔ bä telephone kɛ telephone te mi jiɛ thin. So bä jɛ nɔ nɔ. Ɛn Messenger kɛ dirɛ kɛ WhatsApp kɛ mi kɛ dial kapa jɛ cuɔŋ yar mɛn wun nɛ cɛ rial kä bɛ bɛ nyɔl a lɛr mɔ ɛ wä rial kä. Bɛ jun nɛ ci Messenger kɛnɛ WhatsApp cikɛ lɛt. Ɛn tɛt mɛ Messenger kɛnɛ WhatsApp kɛn dial cikɛ cuɔŋ nɛ ruac kɔnɛ. Cikɛ cuɔŋ kɛ dial. So kä cikɛ cuɔŋ ko kɛ ji̱ dial ca käp nɔ kɛ cuɔŋ kɛ ter nɔ. Ci jiɛn telephone nan tekɛ thin. Telephone nan tekɛ thin ɛ jɛ ni cɛ jiɛn. So raan ci kuŋ ni wä dɔŋ bɛ rial kä kɛ next week, bɛ rial kä bɛ loc guäthdɛ kɛ next week. Mɔ yɛŋä kɛ juɔk kɛ mɔ yɛŋä kɛ nin bɛ rial kä. So jɛ nan dee lar yɛn wɛn mɔ wä nɛnɛ ɣä bä ben bä apologize bä kɛ my viewers kɛ wä nɛnɛ ci communication dan kɛ WhatsApp kɛ communication dan kɛ Messenger bɛ tekɛ taamɛ bɛ la ups and down. Ɛ jɛn dee lar yɛn. Ya ŋa̱cɛ jɛ, kuakɛ follow, kuakɛ follow. Ŋa̱cɛ jɛn kualan wun nɛ rɛy ji̱ käny, wɛɛ gɔaa, ama rɛy ji̱ käny kɛɛliw from northern ji̱ käny to south ji̱ käny wɛɛ gɔaa, from Pangak south, from Pangak north wä na gɔaa, from Bentiu south, from Bentiu north wä na gɔaa, from east, Lɔkä kɛnɛ west wä na gɔaa. So dee jiɔni yɛn nɛ a lɔcdun tɛth. But kä wun nɛ tuɔɔ ŋɔa kam nɛ kɔn, yes, bikɛ tuɔɔ ko canɛ rɔ da̱a̱däär. Kä thil ram ba bɛl jɛ. Thil ram ba bɛl ji̱n ŋuci mɛ tuɔɔk kä mɛ ci mɛ tuɔɔk kä ji̱ mɛ thil ram ba bɛl. Te ni kɔn ko̱r. Thil ram ba bɛl ji̱n ni wala ŋuci ŋu lɛl ni mɛ kä ji̱n ŋuci nɔnɔ. Te ni kɔn ko̱r. Ko mi ca kɔn yuɔr cɔa, kä canɛ nɔn cɔa, banɛ jɛ tɛr. Banɛ nyiny thin cɔa, canɛ jɛ nɔn cɔa, banɛ tɛr. Banɛ ji̱ bar, banɛ rɔ ji̱ moc buɔt puc. Bar moc buɔt lo̱c inɛ puc, kä banɛ tɛr buɔt. Mi canɛ go̱r wä nɛnɛ kɔn. Banɛ cɔa, banɛ tɛr. Ko mëë danɛ ŋa̱r mi ca go̱r banɛ cɔa, te den ko te kui̱ kɛl kɔn diaal. Ciɛ mɛ te kui̱ kɛl in ja̱a̱ŋ. Den te kui̱ kɛl, ciɛ mɛ te kui̱ kɛl in ja̱a̱ŋ. But kui̱ ko ca nɔn ɛ cɔa ŋa̱r. Ɛn ɣöö ba cɔa ba käp ɛ kɛn. Ɛ jɛ nan ta̱n thi̱n. Cu nɛy ti kɔn kueth kɛ ŋä kɛ nɛy ti kɔn lat kɛ ɣöö nɛnɛ ci na dee nyieny. Ɛŋu lat kɛ ɣöö ŋu na wä ko̱rɔ? Ɛŋu lat kɛ ɣöö wä gaat ko̱rɔ? Ba kul tɛɛr ŋa̱a̱ŋ ko̱r. Cäŋ nɛ SPLA mi la bi la peni gatdu. Cäŋ nɛ SPLA mi da mi tɛɛr kɛ mun la peni gatdu. Tɛ gat la ba bi naŋ. Tɛ gat la ba bi naŋ ba jiök ŋuɔ̱n ɛ gat dhɔrɔ, ŋuɔ̱n ɛ gat dhɔrɔ. Dämaarä ma tiɛn mi naŋ kɛ jɛ cuɔ thop ɛ gat dee tɔaŋ cuɛ wä. Kɛnɛ gaat nyimaarä cukɛ wä, cukɛ wä nɛ yi̱tɛn. Cukɛ wä nɛ ko̱r. Cukɛ te dee yɛ. So ɛ raan ci but nɛnɛ raan wee ɛ gaat nath. Ɛ ŋu nak ɛ gaat nath ɔ ɛ kɛ ŋu tɔɔ mi cakɛ ni mɛ no. Mä ka ko̱r mä ka yɛ tɛɛr ko̱r cär bi tɛɛr kärɔadɛ. Ko̱r ca bi tɛɛr kä aleluya. Yes, aleluya gɔaa. But ko̱r ca nɛ bi tɛɛr kɛ wun nɛ nɛ gat Israel mɛ ci ko̱r ben kä kɛ. Kä kɛ bun nɛ bi gat thuk kä bi na thuɔ ɛ kä mɛ nyieeny na kɛ Palestine ɛ bɛ na thuk no cukɛ wä ko̱r. Wä ko̱r mɛ nyier mɛ wunɛ. Ci na wä ko̱r. Ko̱r mɛ cɛ ben ca la noŋ kɛ wun nɛ ba wä ca kɛ rial kä ba wä ca nɛ kɛ design no ko̱r mɛ bi rɛ na ma bi na nyieny. Mɛ wɛlɛ wä tɛ mal. Thil ram lo̱o̱ mal. Nɛy ti kɔl a buɔt dɔ̱ŋ ɣä lo̱ŋ nɛy ni mal. Thil ram lo̱o̱ mal. Mal dee raan a ku lo̱o̱ŋ. Kä mal gɔaa bɛ ŋa̱c jakä ɣöö bi nyin kä bi gɔw kä bi nyin ku gɔw mi dee ku lo̱k kä mal lo̱ŋu. Lakin mal ca lat kui̱ kɛl. Mal ca lat kui̱ kɛl. Ca lat kɛ ni ɣöö nɛ mal kui̱du kä kui̱ mi näk ji̱. Cɛ dee tuɔɔk gan maar. Yɛn ɛ ti kɔn in cɛ lɔcdun tiam, ca lɔcdun tiam i̱ Giric kɛ ca lɔcdun tiam i̱ yio̱w. Ɛ yɛn tɛkɛ mal mi wiaa thi̱n lär ɛ malun. But kɔn ca ŋuɔ̱n ɛ ko̱r thi̱n. Gua̱a̱ny cɛ lɛ wä la mal. Cɛ wä jɔɔc ɣöö ja̱ŋ ɛ go̱o̱r ɛ mal. Bi nɛ nɛn bä, ɛ wä tɛ mal mi lät ɛ ba kɔn nɛn. Kä bɛ tɛkɛ mi cɛ tɛmɛ la cɔal kɛ nɛn ardhal wakɛ kɛ thok jalabnä. Ardhal wakɛ ɛ mi lɛ ri̱t duɔ̱ɔ̱r kɛ action. Nyuɔthɛ jɛ piny, nyuɔthɛ jɛ kä ardhal wakɛ ɣöö nɛn ɛ thilɛ ko̱r, tin lɛl ɛ go̱o̱r ni mal. Tiee rɔ gua̱thin ti kɔn takɔ thi̱n ci nɛ yɛ go̱o̱r thi̱n. Mi go̱o̱r ni mal. Wiaa nyuɔ̱ɔ̱r rɔ gua̱thin ni kun mi go̱o̱r ni mal. Binɛ mi binɛ kulɛ jiɛn wa yɛ mi wä juŋ gua̱thin ni kun ni. No. Thank you, Yor. Thank you, Yor Dɛŋ Luny. Thank you. So, nanɔ, cɛ lun ni wun nɛ gal ɛ tɔwɔ kɛ mal. Mal ɛ lat yɛn kui̱ kɛl ɔ. Cɛ mal ma gɔaa raan. Mɛ tëë mi ci surrender kɛ tëë kɛ ca i̱ tiam i̱ yio̱w kɛ a lɔ ya tiam i̱ yio̱w. Cäŋ ji̱n gisis. Kɛ cäŋ ji̱n politician. Kɛ cäŋ ji̱n muathin mɔ cap lɔr. Kɛ cäŋ ji̱n dec. Kɛ cäŋ ji̱n dhabit ma di̱i̱t. Kɛ cäŋ ji̱n mi ca lɔ ju tiam i̱ yio̱w wärɛ. Biɛl ɛ wä jiɛn ni tɛ ɛn tiɛm yio̱w ni tɛ di. But min ca ŋuɔ ɛ garä diaal kä ca ŋuɔ ɛ White Army kä ca ŋuɔ a i̱ ɣöö thi kam nan päl. That's it. Thi kam nan päl. Cɛ kɔ lɛ ni wal cɛ jiök garä mɛ dhɔl kɛ kɔn ɛ ɣöö la ka̱p ni kɛ banɛ kɛ päl. Garä mɛ dhɔl kɛ kɔn ɛ ɣöö la päl ni kɛ. Jiɛn dhɔl kɛ na ja̱ŋ, ja̱ŋ dhɔl kɔn ko la päl ni jɛ mi ca ni kɛ ba yio̱w kɛ wä ja̱ŋ palɛ kɛ, kamɛ kɛ UN, kamɛ kɛ Red Cross, ɛ kɛ wä, jiɛn dhɔl kɛ kɔn. Min dhɔl kɛ kɔn, ɛ wä mi ca ni kɛ käp, a yio̱w palɛ kɛ, ba kɔn ɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ wä cia mi lɛl, palɛ kɛ. Ɛ jiɛn dhɔl kɛ ni kɔn. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ piny diaal ni in te piny. Ruacɛ kɛ run waŋ wä ni mɛ gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n. Ruacɛ kɛ run waŋ gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n. So thiaŋ kä yɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Li̱c mi cɔal i̱ wä raan cɛ wä bia ri na̱rɔ. Raan mi cɛ wä bia mar marɛ. Raan mi cɛ wä bia jiɛ jia̱. Cu rɔɔdu kɔk kɛ wä ni ji̱ raan bɛ i̱ päl cɛ i̱ bi päl ɛn gua̱n tɛɛru. Cäŋ ci rɔ ko̱o̱c jɛ ɛn gua̱n tɛɛru cɛ i̱ bi päl. Bɛ inä, bɛ inä. Ko cia duth tɛɛr. You must take a decision kä wun nɛ ya te ya lia. Take a decision. Ci bum ni wun nɛ gal nɛ ran bi rɔ thili mu kala bɛ ko päl cɛ bi päl. Cäŋ canɛ wä ta pan ca rɔ surrender kɛ Jubɛ kɔn dial canɛ ja̱ŋ wä jiɔ wala, I'm sorry, ja̱ŋ ca kɔ ben kä ji̱. Dee ŋur na kɔn. Dee ŋur na kɔn. Ɛn ja̱ŋ puɔ̱ny nyan wä Kiir pa nyan wä jiɔ Kiir ya wä ben ya nyuur kɔn diaal. Ca kɔ nyuur. Ɛ kalath ca rɔ surrender ŋut na kɔn. A raan ci la gui̱n wun nɛ gua̱n tɛɛr mi ci rɔ surrender kä jɛ ɛ ben i̱ päl nɔw. Ram mi cia kɔ nyieth kä ŋäc buɔ̱mdu kä ŋäc ji̱ bumi. Ɛ ram nan kui̱ ji̱ mi ŋäc ji̱ thiec buɔ̱m bɛ i̱ kulɛ päl kɔ thiec buɔ̱m ni wun kɔ thiec buɔ̱m bɛ dɔl ji̱ kɔ thiec buɔ̱m. Kä ni kɔn wä raan mi cɛ bum la dɔl ni jɛ la kiɛ raan bum la nyieny jɛ kɔ ŋäc jɛ ram mi tɛ buɔ̱m. Raan mi ŋäc ji̱ ti kɛ buɔ̱m cɛ i̱ bi päl ci yɛn wä ri ca i̱ bi päl ɛ ja̱ŋ kɔ ja̱ŋ ŋäc yɛn bum yɛn. Ɛ yɛn ti päl a rɔ nyuan kä rɔɔdun ŋäc jɛ. Ŋäc ni wä ki̱ derɛ jɛ loc. That's why ja̱ŋ dualɛ kɛ yɛ mɔc ŋä kɛ thäm. That's why ja̱ŋ dualɛ. Ja̱ŋ dualɛ kɛ ŋäc jɛ wunɛ nɛ run kɛnɛ muɔlä bia bum kä bia dunun bia loc ŋäc jɛ. That's why cɛ bi päl. So cä bi jiöni yɛ mɔc rɛ silimu. No. Kä cä bi jiö lo̱ŋ nɛ mal. No, ci nɛ mal lo̱k. Mal mi ŋäc ni wä lo̱ŋ nɛ ci nɛ mal lo̱k. Ɛ wä dhɔrä bɛ te mal bi na nyuur bi na gɔw ci nɛ lo̱k. Lakin la takɛ question ŋän dɛ ŋän kuay lɛ kui̱ yɛn nuɔrä. Ŋän takɛ question ŋän dɛ ŋän kärɔ la takɛ question. Ko duunä ma ka jɛ answer ni mɛ kuɛ yɛn mɛ ŋän gat. Dee lip bä la liɛw kɛ cuɔ̱ndä duunä ma ka answer ni ciɛ na la riɛ na bä na jiök ŋän go̱o̱r answer ko mɛ tuɔk jɛ mɔ ŋu ko go̱o̱r solution. I'm a detail man. Ŋän a ŋän detail man. Nhɔknä mɛ mi ca lɛr ŋä ca kuɛ lɔcdɛ ci liŋ a gɔaa. Mä ka liŋ a gɔaa la jiök ji̱ nɔ ka liŋ nyɔk kuën. Mëë nakɛ nɛ naath ɛ luŋu. Mi nakɛ nɛ thok duël kɛl nakɛ nɛ nuɔrä ɛ luŋu jɛn go̱n ɛ answer. Ɛnɔnɔ mä ka answer ɛ ja̱a̱ŋ. Mä ka answer ɛ ja̱a̱ŋ ɛ gɔaa. Ŋotdɛ ɛmɛnɛ gan nɛnɛ question ɛmɔ bɛ rɔɔdɛ thiec. Ɛ cäŋ ɛ nhiam Kuɔth. Ni nhiam Kuɔth i̱ cak kɔn muɔ̱yɛ ŋa kɛ tham ni nhiam Kuɔth i̱ cak kɔn. Ŋo̱o̱r dee bi ni thiec kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ŋu mi nak kɛ ni. Ɛ ŋu mi näk na mi nak kɛn a thuk duël kɛ luŋu ca ŋu lɛl. What is the reason? Thuk duël kɛ jɛn ŋuan a jɛn kä refugees. Thuk duël kɛl jɛn juɔc kɛn jɛ dhɔrɛ. Thuk duël kɛl jɛn bok kɛn jɛ kɛ tayara. Thuk duël kɛl jɛn ŋa̱c kɛ jɛ ma Uganda an te mi yal Nuɔr buak bok kɛ tayara ma gaat ma man. Ɛŋu mɛ cakɔ lɛl? That's our question in kɔn yɛn go̱o̱r amal. Ɛŋu mɛ cakɔ lɛl? Question ɛmɔ mi cia jɛ answer. Tanɛ kɛ mushkila. Gat Kuɔth Duɔth ko̱r tɛ thi̱n rɛy lɔk kä ko̱r wee nhiam. Kä ko̱r tɛ thi̱n kä Pangak ko̱r wee nhiam. Ko̱r tɛ thi̱n rɛy lɔk kä ko̱r tɛ thi̱n pa kä ko̱r tɛ rɛy Jikäny. Kä ko̱r tɛ kä Bentiu. There is nothing mi bä lar ji̱ muɔɔr ko̱r jathin. Liaa canɛ jɛ lɛp. Mi ti kui̱ ɛmi rial ni rɔɔdu kä. Mi wi̱i̱ kɔ wä jiɛn na kɔ wa ji̱ ba inä rial ni rɔɔdu kä nɔ. Mi liŋ kä ni rɔ pany ji̱ ram mi liŋ mi ti kɛ ji̱th mi ti kui̱ mi rial rɔɔdu kä te ni kam na liaa. Ilɛ kam dan mi ba lar kɔn ni ji̱ mi muɔɔr mi lar kɔn ni ji̱ nɔ. Cäŋ a gatdä mi tɛ kui̱ mi muay wä jiɛ. Bɛ bar ko ran kui̱ mi. Thilɛ wä gatdä ciɛ gatdä at the time ko tɛ kui̱ mi. Ma gatdä bɛ ben kui̱dä. Ma nyaadä bɛ ben kui̱dä. Lakin mi tɛ kui̱ mi no, I don't agree with you. Cɛ i̱ bi mɛt. Mi ti ni kui̱ kumɛ ti ni kui̱ di kui̱ ja̱a̱nä. A ji̱n ja̱ŋ kɛ guɛy mi bä guiy ni ji̱ ko ti kui̱ ja̱a̱nä ko kuak diaal te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ i̱ bi guiy ciɛ wä maanä kɔn ji̱. Ti kui̱ ja̱a̱nä ɛŋu mi lat kɔn ji̱ kä ci wuɔth kui̱ mi. Ni dhɔranɛ wal mi ci wuɔth ciɛ mɔdɔn ci la ran ciɛ mɔdɔn kalas ba i̱ man mɔr thɔŋ mi. So kɔn lat ɛ thuɔɔk. Mɛ bä kui̱n ni mɛ kui̱n ni jiök ko̱r tɛ thi̱n mɛ ti kui̱ mi rial rɔɔdu kä. Kä mɛ ti kui̱ mi rial rɔɔdu kä. Tɛ ni ko̱r thi̱n. Cɛ la cɛŋ na ruɔn walɛ mɛ. Cɛ jiök ruɔn mɛ dɔm ni jɛn mɛ tɛ ni ko̱r thi̱n. Ŋäc yɛn ni ɣöö dɔŋ ɛ jiök. Mi canɛ bi rɛ kan cu kuk ni wä nɛnɛ ji̱n kän ni bi rɛ kui̱du bä. Mɛ ni kɔn bä ba rɔm ɛ bi rɛ ko̱r ca la thɔk ni yɛn ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ bi na diaal in thurun ni ko̱r la gɔaa. Ko̱r mi cɛ yɛ cia lɛ guic bia la wä nyuur gua̱a̱n cɛ yɛ tiam thi̱n. Gua̱a̱n nan cɛ dee tiam thi̱n ɛn bia la wä nyuur bia wä rial kä bia wä design bia bi luny jɔw. Ɛn ta̱a̱ ko̱r. Cuɔr la bot nɛ mi cia gar nɛn ca kɛ lɛ a jɔw kɛ la ko̱r cɛ thuɔ̱c ca kɔn tiam nɔ. Yɛn kɔ la ŋa̱l lɔ jun pɛn. Wun a ko̱r mi ci ti kɔn te rɛydɛ. Ko̱r cɛ la thuɔ̱k kɛ cäŋ kɛl. Ko̱r naŋ run. Jɛ nan ko̱r an kuɛ kɔn naŋ 21 years kɛ jalap. Ko̱r naŋ run ko̱r cɛ duŋ cäŋ kɛl. Ko̱r an mi cia ga guiy ni wä bi ɣam. Kä mi ci ga bä mi cia ga ni guiy ni wä bi ɣam bä. So ɛ kɔn cuɔn rɔ mɛt. So ŋäc ruacɛ ni kɔn ni kɛ lat kɛ pi̱th tɛ kɛ pi̱th mi lat kɛn ni te wä kɛ pi̱th mi dee lat dee na diaal nyuur. Yes, pi̱th ba lat di. Ɛn pi̱th ci Gat Macar wä rɛy kɛ pi̱th ka wä nhɔk kɛn ja̱a̱ŋ. Ci ŋa wä rɛy kɛ pi̱th ka wä nhɔk kɛn ja̱a̱ŋ. Ca kɔn thany ɛn pi̱th dan ɛ kɔn anä mëë nä bärget nä. Cia pa̱t wee yɛn nuɔrä. Pi̱th dan lar kɛ Garaŋ mëë bɛ gaat naŋ rɛy bɛ gaat rɔ kulɛ wä nä. Na gɔr na gaat ti nyin ŋuan tia cɛ nä kä kɔn nä cia ŋäc nä kɛ na kuɔt ca tiɛm nä. Te wa wä nä ku Jubɛ. Cuɛ na mɛr kuɛ ben ku Jubɛ cuɛ bi riɛ na deploy ci na mat kɛ ji̱ bärget cuɛ kä wä nä ji̱ bärget kua̱r diaal. Cia pa̱t wee. The same thing. Mi cɛ nyɔk a thany Gat Macar ci na wä rɛ cɛ na wä nä kä tɔn cɛ yian na diaal ɔ. Ɛ pi̱th ŋa̱diɛn ni kuɛl nyɔk go̱o̱rɔ pi̱th kuɛl nyɔk go̱o̱rɔ ini ti kɔn tiakä kumɛ. Ɛ pi̱th ŋa̱diɛn. Ɛ pi̱th jɛn ɔn cɛ därɛc. Mɛrɛ ŋä lar pi̱th in go̱r yɛn ɛ bɛ min guiy yɛn ɛ pi̱th nan guiy yɛn ɛ pi̱th ŋa̱diɛn. Ruacnɛ kɔn kɔn alan ɛ thuɔ̱k. Ɛ pi̱th ŋa̱diɛn lat yɛn ɛmɔ yɛn ɛ kɔn yɛn te wä dhɔt ɛ tekɛ pi̱th ɛ na gɔw pi̱th ŋa̱diɛn. Ku wa wä ba ŋa̱w nä bi wä nä ŋä ba bärɔ thil in ba wä nä nä ŋä. Kɛ bä jiɛn bä Mary Yor wä thil in ba wä nä. Kɛ bä Victoria Thɔr wä thil in ba wä nä. Bä Nyɛriɛ wä thil ba wä nä. Ba rɔ wä thil in ba kɛ wä nä. Kä gaat nɛnɛ kä gaatkun. Nɛnɛ lar ni yɛ lar ni kɔl a bɔdɛ tɔwɔ kɛ pi̱th kam nan kɛ ja̱ŋ thilɛ malec. Mana kam nan kɛ ja̱ŋ thilɛ pi̱th. Mi wee wä go̱rɛ jɛn ja̱ŋ tuɔɔ jɛn. Tuɔɔ jɛn ja̱ŋ bɛ nanɛ mi wee pi̱th wä go̱rɛ biɛ lan jɛn. Cuɔnɛ pɛth. Cuɔnɛ pɛth tɛkɛ pi̱th cäŋ a bɛ ga̱y yɔ. Bɛ kɔn cɔl bɛ wee dee in bo̱o̱rɛ nuäärä bia nyuɔnɛ. Bi na wä kɛ jɛ ba jiɔ ji̱ndi. Bɛ wee kɔn banɛ ruac. Okay, banɛ ŋu lɛt. Ëë banɛ mɛ däw na la rɔ̱kɛ kä mɛ däw na bɛ nikä tuɔɔk ɛ di bi ku te guam wä thiec kɛ ji̱. Tuɔɔk ɛ di ɛn ɛ näk na kä mi yiɛn na luŋu mɛ yiɛn do̱r kɛl yiɛn ni do̱r kɛl näk ni do̱r kɛl ɔ luŋu. Bɛ kɛ kula answer ko bɛ ben ka answer akɛ. Wee bul ma lec ba jiɔ ma lec idi. Bɛ lar bɛ lar bɛ lar bɛ lar ma lec dɛ banɛ liɛŋ jɛ. Canɛ wä nhɔk kɔn diaal wä ni ma lec mɛ lar jaŋɛ. Cɛ gɔaa kɔn banɛ wä ɣɔɔ kärɛ gɔaa kɔn banɛ ŋuɔ̱t a yic. Cɛ nyɛn go̱n ɛ yɛn ɔ. So kɔn raan ku stick kä cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Raan la la ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu cu la ni cu bam ni na diaal i̱ wä la i̱ ca South Sudan ni kunɛ i̱ tɔɔkɛ. No, no, ŋän cuɔ̱ŋɔ kä cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ, cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ mi nak kɛn ŋä ɛ luŋu go̱n ni cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Cɛ cuŋ kɛ wunɛ wä la i̱ South Sudan kɛɛliw ba wulel nɛnɛ gɛr kɛ jɛ cieŋ gɛr jɛ ciɛ gɛr ciɛ mi go̱r ŋän go̱n ni cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ŋä nuɔɔr. Gɛɛri jɛ kɛ ciɛ gɛɛr ŋän go̱o̱r ni cuɔ̱ɔ̱ŋdä ŋu mi da̱ŋä. Kum ŋä jiön ŋä kɛ politic. Ɛ wä ca wä Riek Machar cɛ Riek Nuɔr nä Nuɔr yɛ tuɔk Riek Machar la nä Nuɔr nä wal ji̱n ja̱ŋ. We need to come to the end of that things. Bi nɛ moc kɛ ɛn kɔn na dhɛn ɛn bi nɛ moc kɛ ɛn. Ci ni dhil a guiy ni lian nɛn di nɛn ni ciaŋ kä män nɛn kä gan nɛn ni ciaŋ ɛn nakä na ja̱ŋ nɔ ci nɛ bi nyɔk wei. Cɛ jiö cäŋ dan ɛ Riek Nuɔr mɛmɛ. Banɛ jɛ ɛn nɛn kɔn canɛ jɛ bi liɛp gaat kɔn. Cɛ la yɛn ɛ guɛy ŋä ti. Yɛn ɛ ti a guiy cɛ la ni wal cɛ jiö Riek mɛ biɛ ɛn nɛ kɔn canɛ jɛ bi ba̱ny gaat kɔn nɔ. Canɛ jɛ bi ba̱ny gaat kɔn biɛ ɛn nɛ kɔn kɔn banɛ thuk kɔn. Riɛkdu ji̱ la la thuk ji̱n ciɛ thuk nɛy ti ɣɔ̱kiɛn. Län a lat ji̱n mi ti tëëk riɛkdu ciɛ thuk nɛy ti la thuk ji̱n. Ji̱ ram la ku riɛkdä mɛ bɛ rial kä. Cikɛ naath. Cäŋ duuli kɛ dial bikɛ nööŋ ca riɛkdu bi thuk kɛn ba nyɔn ni mac kɛ cuɔth. Riɛkdu la lo̱n ni ji̱n kärɔadu. Duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ lo̱ bi lo̱n ni ji̱n kärɔadu. Cikɛ nɛy dial. Min dee lueeni yɛ kä dee lar yɛn wärä ɛ ŋän dee ŋä lap riɛtdä. Ɛ jɛn wu kamdan kɛ ja̱ŋ wanɛ thi̱n gua̱a̱ bɛ wä gäi thi̱n ɔ bɛ lar ko tuɔ jɛn. Thilɛ ja̱ŋ mi yan tuɔ ko̱r. Thilɛ ja̱ŋ mi yan tuɔ ko̱r. Thilɛ ja̱ŋ mi yan ɛ kuakä naŋ. Thilɛ ja̱ŋ mi yan ɛ bok ɛ tayarä. Thilɛ ja̱ŋ mi can ɛ ŋu. Thilɛ ja̱ŋ mi yan ɛ luaŋ. Thilɛ mi can ɛ lɛl. Thilɛ yio̱w jäŋ di yan ɛ cam. Thilɛ yio̱w South Sudan di dee wä ba wä luk ni kɔn can ɛ cam kɔn Nuɔr as a community nɔ. Kɛn dee ni kɛ luk. Tɔ̱ kɛ evidence. Dee ni kɛ luk ɛn ɣöö ca nyin ŋän na ca ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Ba thil ram dee kɔn luk kɔn Nuɔrä. Kɔ thil du ram yɛn ɛ ka̱n. So mi dee lar yɛ. Ey, tɛkɛ ja̱ŋ di cuc, thilɛ ja̱ŋ di cuc. Mɛ la ka yɛn la ja̱ŋ cuc yɛn ɛ kɔn ni wä kac lɔrä. Ɛ baap. Baap kɛ duɔr, cä duɔr la baap. Ŋä lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋdä ɛ ŋä Nuɔr. Ŋä ruac ni ŋä nath ɛ Nuɔr lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Ɛ ŋu mɛ na ŋä. Ɛ ŋu mɛ juɔc ŋä rɔ bi ji̱th kɛm. Ɛ ŋu mɛ juɔc ŋä rɔ bi, ɛ ŋu mɛ pen ŋä di, pen ŋä wä bɛ dhɔrä ba rial kä. Ɛ ŋu, thiec ni ŋän teny ŋä di thiec ni kɛ. Ɛn ɛ ŋä Nuɔr. Mɛ kɛn ɛ kɔn South Sudan ni. Thiec ni ŋän. Ɛ ŋu mɛ na ŋä na. That's my first question. Bä kul wä kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan kɛ kɛn thin li̱th ŋuan cakɛ luäŋ ti ala ri ja̱ŋ. Ɛŋu mi no̱o̱ŋ kɛ? Ɛna ca diɛn mɛt. Na cikɛ di riɛmɛ ca bi ba̱ny gat. Riɛmɛ bi thuk kɔn ti a ba̱ny gat. Whether gat nyimuɔr, whether gat dämuɔr, whether gat ku, riɛmɛ ca ba̱ny gat. Biɛ wä piric luaak Kuɔth ca wä jiäk kɛ nɛ den tɔŋ nɛ ni di jiäk kɛ midia Kuɔth kɛ na biɛ wä piric kɛ wi̱cara den tɔŋ nɛ di jiäk Kuɔth na go̱n ni cuɔn wärä kärɔa. Thilɛ mi di̱i̱t mi go̱n ni cuɔn wärä mi bɛ ŋun ni jɛn Kuɔth go̱n ni bɛ ŋun ni cietan go̱n ni ba ŋun ram ti go̱n ni cuɔn wärä. Go̱n ni cuɔnda gua̱a̱ bi cuɔnda ben thin jɛn gua̱a̱ ba cuɔ̱ŋ thin. Don't play games. Nɛnɛ thi rɛy dee wee ɛ ba pal rɛy Kuoth ɛ käm ni ɛŋɛ nɔ thi Kuoth mi bi ɛ ka̱m ji̱. Cuɔ̱ɔ̱ŋdu la go̱rɛ ji̱n. Cuɔ̱ɔ̱ŋdu ji̱ la la go̱rɛ ji̱n. Bi Kuoth ji̱ Kuoth lua̱a̱ thi̱n. Kuoth cɛ wee go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r bi Kuoth lua̱a̱ thi̱n. Kuoth cɛ wee go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Kuoth cɛ wee go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r bi Kuoth ɛ lua̱a̱ thi̱n. Kuoth kärɛ wee ni ji̱n ɛ bi bɛ mi̱eth la wi̱i̱ lät bi kulɛ mi̱th. La wi̱i̱ lät bi kulɛ mi̱th bi wä puur bi kulɛ mi̱th. Kuoth kärɛ wee ŋɔaat ya bi duc ni kɛ lɔɔrä bikɛ cam lɔɔrä nɔ bi leth rɛ gi̱r. Cɛ wee banɛ mi̱th kɛ leth banɛ nyi kɔlɛr kɛ leth kärɛ wee bikɛ jiɛ tɔ̱ taar tɔ̱ ni taar a mi ni bikɛ jiɛ nɔ. It's not. So min dee lueeni yɛ wä nɛnɛ bi ɛ thuk kɔn. Ti kɛ dhuruf man rɔɔdu rɛy nath. Ti ji̱ dhuruf man rɛy nath. Thi ram thi riɛk kɔn diaal. Thi ram thi riɛk kɔn diaal tan tëëkɛ ti thi ram thi riɛk ma ti tëëkɛ ti kɛ riɛk. Ɛ cäŋ ni ni ji̱n tɛn biɛ jiɛn puɔ̱nydu cɛ bɛy. Thi ram thi riɛk kä thi ram thi dhuruf kɔn diaal. Ɛ ciek ɛ wut ta̱nɛ kɛ dhuruf kɔn diaal. Thi ram thi dhuruf. Mɛn mɛ kun ɛ participate, kun ɛ participate, ti nɛ kɛ dhuruf nä. Duŋ lar kɛ ni wun ɛ pal kɛ duɔrä kɛ wä ti na kɛ tɔk kɛ dhuruf. Dee nɛ cieŋ yinɛ rɔ bar ɛn wal. Cieŋ yinɛ rɔ bar ɛn wal kɛ social media dee nɛ jiɛn. Ci tha̱a̱ŋ kɔ ti ŋuan cɛ nyan ci puɔt. Tha̱a̱ŋ kɔ ti ŋuan ca ɣɔn kɛnɛ social media lɛ mëë ci dhuruf kɛ bɛ tiam ci wä. Cärɛ kɛ mëë ca lar kä Bible ɛ Jesus. Cɛ wee ŋa̱th mi ŋääthi rɔɔdu. Jɛn very important. Mi ŋääthi rɔɔdu. Kä ŋääthi buɔ̱mdu, kä ŋääthi kuothdu. Jɔkɛ ti ŋa̱thkɛ. Ca lar ɛ Jesus kä Bible, cɛ wee tɛɛkɛ dey. Tɛɛkɛ ram mi tɛɛka. Tɛɛkɛ dey ti ya pi̱th wi̱i̱ pa̱a̱m. Mëë ci pa̱a̱m, mëë ci nhiaadɛm. Cikɛ ciɛ dee kɛ dony, but cikɛ dony wi̱i̱ pa̱a̱m cikɛ rual. Kɛ ti ca pi̱th rɛy kui̱nä. Mëë danɛ ci mëë cikɛ but dee kɛ pi̱th. Ci kui̱ kɛ wä käp nhial nɛ kä kɛ pa̱t. Kɛ ti ca pi̱th go̱o̱th mi gɔaa ti tɔt kä cikɛ dony. Bi rɔ gol thiec ti guäth ŋa̱t yɛ rɛy nuɔrä. A ji̱n wä na la ram nan ca pi̱th mi ca pi̱th wi̱i̱ pa̱a̱m. A ram mi la gua̱a̱n tɔt na nɛnɛ bɛ wee wä la ya kɛ tɔ̱ kɛ dhuruf nɛ nɛ cɛ rɔ kɛ dee la̱t nɛ cɛ rɔ kɛ nuɔrä ca la̱t nuɔrä bɛ wee cɛ rɔɔdɛ woc cɛ rual. Ram nan ca pi̱th wi̱i̱ pa̱a̱m cɛ rual kɛ cäŋ. Kɛ ram na rɛy nuɔrä bi bunɛ nɛ wä la ŋän täti pa̱ny ɛn duun nuɔrä mɛmɛ mɔyɛ ŋä kɛ tham duun nuɔrä mɛmɛ. Banɛ jɛ la̱r, banɛ jɛ la̱r, banɛ jɛ la̱r, banɛ jɛ thu, banɛ jɛ thu, bɛ thuɔ bi nɛ yɔr manɛ thi̱n, bɛ thuɔ bakɛ rɔ manɛ thi̱n. Bɛ thuɔ ba diɛn manɛ thi̱n mi wä dhuruf ben kä jɛ, dhuruf lädä kɛ dhuruf cieŋ kɛ dhuruf ni gan kɛ dhuruf ŋu bɛ rɔ bar. Kɛ ci ca wä burɛ kui̱ bɛ rɔ bar. Bɛ päl ɛn dun wä na wee kan lar kɛn wä rɔ mɛ gar kä mɛ go̱r kɛ mɛnɛ thi̱n, gar mɛ go̱r kɛ ni yio̱w thi̱n, gar kä na ŋun go̱r bɛ wä mɛ kɛ cap. Kä mɛ go̱o̱n yio̱w thi̱n mɛ go̱o̱n ba na camɛ mɛ ŋu ŋa̱r na ŋa̱r mɛ nakä naathɛ kä mɛ li̱w naathɛ bɛ wä mɛ kɛ cap ɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö cap wä mɛn ɛ dhuruf nä. Bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ päl. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ diɛl. Mi cɛrɛ kɛ cɛrɛ mi la lar kɛ kä Baibol cɛrɛ kɛ ɣöö di cɛrɛ kɛ bɛl. Ti ci pɛn go̱o̱n mɛ gɔaa. Kä bikɛ pa̱t bikɛ gɔw. A jɛn ta̱a̱n te kɔn te pany kɛ nɛ wanɛ thi̱n. Te nuɔrä ti ba rɔ bar. Nɛn kɛ jɛ kɛn a thuɔl lakin kɛ ɣöö cikɛ te dhuruf ni ciënɛ kiɛn cikɛ tekɛ macakɛl ni kɛ gaat kiɛn ci ŋut te di ba rɔ bar. Ba päl ɛn nuɔrä kɛ. Ba rɔ kɔa. Ba rɔ kɔ jaŋ canɛ kɛ nɛn. Kɛ nuɔrä ti bɛ dä. Nɛ cikɛ bi cop ni kä ca ŋuɔl ɛlɛ kɛn bɛ kɛ dä bä. Kɛ nɛy ti nyin tiit kɛn ba la̱r kɛn duun wä rɛw nuɔr bi nɛ la̱r. Nɛy ti ba rɔ mar ŋä tɔ ŋa̱a̱thɛ jɛ ŋän ŋa̱a̱thɛ ni nuɔr. Ɛ cäŋ bä thil duɔr ŋa̱a̱thɛ ni nuɔr. Ŋa̱a̱thɛ ni nuɔr community wä nuɔr mi wä tëk ŋän bä tëk. Ŋa̱a̱thɛ Kuoth kä ŋa̱a̱thɛ nuɔr. Gua ca ŋä diɛ thi̱n cɛ ŋä ca ŋä nuɔr jɛ la jiɔ na ŋän ŋa̱a̱thɛ Kuoth ko cɛ ŋä ca ŋä nuɔr. Ca ŋä bi tiam dhuruf. Yes, takɛ dhuruf. Yes, bi te dhuruf. But ca ŋä bi tiam kɛn. Ca ŋä bi tiam kɛn dhuruf na. Ca wä bä surrender kä jaŋ bä rɔ wä thil imu kɛ wä go̱o̱r yio̱w kɛ wä ba ŋä moc kɛ duɔɔr kɛ bä nyin kɛ rial kɛ no cia bi jɛ ba ŋä moc position kɛ wä bä tekɛ position mä gɔaa bä kɛ wä nyuur bä wä no, no, cia nyin cia kɛn ba ŋä naŋ. No, cia bi jɛ. Ni daŋ diɔk tɔ ba dɔth kɛɛl ɔ. One day bia remember tha̱a̱ŋ kun na wä nɛn cia kɔ lan dɛŋ ni wal kä ŋut a thin ma cäŋ a walɛ. Ni daŋ diɔk tɔ ba dɔth wä ni kɛ tɔ. Ba dhol lat kɔ jɛ. Ɛn duun nuɔrä. Tɛkɛ ti ci nuan kä ŋä kä bäkɛ lat publicly cä dual kɛ raan. Ŋu luɔth ni Kuoth. Ɛn cä dual kɛ raan luɔth ni Kuoth. Tɛkɛ ti ci ŋuan ti ci nuan kä ŋä. But ŋa̱a̱th ɛ Kuoth. Kä luɔth kä ŋa̱a̱th ɛ rɔɔdɛ bäkɛ lat. Ŋa̱a̱th ɛ Kuoth kä ŋa̱a̱th ɛ rɔɔdɛ bäkɛ lat. But mi ci nuan jɛ nɛn kä kɔn kä public. Mi ci nyin kɔn nuɛn ci malumat cikɛ dak kä tɔt. Malumat kɔakɛ kɛ. Malumat mi la nɛn ŋä run diaal kɔakɛ kɛ malumat. Kɔakɛ kɛ. Kä ŋän tetdä. Cɛ rɔ pat tet kɛɛl cɛ rɔ pat. Kɔn ɛ nyier ti kɔn tekä Utah. Cakɔ jɛ luɔ̱ŋ kɔn diaal. Ku kɛn bɛ tekɛ gaat tekɛ dhur mi yɛrɛ kɛ ji̱. Ji̱ ram ɔ ci participate ɔ. Go̱rɛ ɣöö bi participate. Ŋän mi wä talpon ɛ luny jɔw kɛ juɔɔmi mi wa jɛ wä rialikä. Ko jɛn te kuakä diaal thi̱n talpon mi wa jɛ wä rialikä kɛ juɔɔmi. Go̱o̱rɛ ji̱ mi ti kä Australia, ti kä Canada, ti kä US. Please. Go̱o̱r nä $5 kä ji̱ bäth, $5 bäth. Kä ti kä US go̱o̱r nä $5 bikɛ la kui̱ŋ kä mi nani cɔalɛ Cash App mi ti kä US. Mi ti kä Australia yɛn da̱ŋ wäl bia run dul $5, $5 kä rɔ̱diɛn thim go̱o̱rɛ more than $5. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ram mi wä kɔn nɔŋ malumat di go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ te bi̱i̱dɛ mi gɔaa bɛ kueŋ kä go̱o̱rä bɛ te kun bɛ cam bɛ kulo gueth nan wee malumat go̱o̱r thi̱n. Bɛ te go̱o̱r malumat rol buc nä bä go̱o̱r kɛ luɔk kɛn go̱o̱r kɛ duɔɔrä kɛn. Ca go̱o̱r la puɔ̱ny ni ŋän dɛɛŋ nɔ thil mi go̱o̱r ŋän gɔaa. Lakin lat go̱o̱rä go̱o̱r lat go̱o̱rä kɔn. Bia rɔ bar rɔ di ŋa̱c jɛ tha̱a̱ŋkun bar rɔ di cuɔt rɔ pa̱ny ko cɛ lar rɔ tëkɛ mi go̱o̱r luɔk kɛ tëk mi go̱o̱r bar bi tha̱a̱ŋkun rɔ bar rɔ di. Bi tha̱a̱ŋkun nɛ wä di ŋɔrɔ kɛ raan bɛ päl. Bi tha̱a̱ŋkun nɛ bɛ ben kɛ ciow bɛ päl bɛ rɔ bar. Ko guiy jɛ ci na cop kä reality. Nhɔkni guiy lɔrä ɛn wä tëë mi lar kɛ kɛ yio̱w kɔn kɔn nhan free wä tëë mi lar kɛ ci kɔn nhɔk mɔɛ ŋä kɛ tham. Ci kɔn nhɔk mi lar kɛ duɔr. Ɛ ji̱n ŋu di lɛ ni ŋu ci lɛ ni ŋu kä lɛ ni rɔɔdu kä. Malumat kuakɛ kɛ. Ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ Bunyni, ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä Gambɛlɛ, ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ, ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä Uganda, ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä Kenya, ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä Uganda. Ti diaal go̱o̱r kɛ ko̱o̱k. Ca go̱o̱r ruac lɔrä. Cɛ wä ruac tal pi ŋa käm ni kɛ ŋa lɛm nɔ cɛ jɛn. Tɛkɛ ti go̱o̱r kɛ ɣöö bi na wä thi̱n nɛ ram mɔ bɛ jiɛn bɛ cupɛ ŋuɔth ɛ wee thi̱n ɔ. Go̱o̱rɛ talafon mi gɔaa mi bɛ kulɛ rial ɛ ŋɔakä. Go̱o̱rɛ talafon kuɛ mi ci burɔ tɛn i̱ ŋuan i̱ wurɔ ram bɛ i̱ jiöŋ ɛn go̱o̱rɛ talafon mi gɔaa dee ŋɔak kulɛ luäŋ kɛ bä ŋɔak rial kä. Go̱o̱rɛ talafon mi gɔaa ram mɔ. Ɛ ram mɔ ba jakä ran ma lo̱o̱ madɔ. Go̱o̱rɛ talafon mi gɔaa. Go̱o̱rɛ ko̱o̱t ti bi la wecɛ gui̱n ran wɛ duɔ̱r wä go̱o̱r thi̱n. Go̱o̱rɛ ti bi la jäl kɛ jɛ bɛ mi̱th bɛ rɔ mɛ thuli ciɛ tɛ mi̱th. Ti diaal go̱o̱r kɛ lɛt. Thim mi thim pär lɛn lɔrä gaari ciɛ ma̱a̱n nuɔrä. Media mɛ ta̱a̱ thi̱n cäŋ nɛn ruacɛ tɛtɛ pany ta̱a̱ cäŋ tɛkɛ internet mi yɔr piny. Thilɛ mi ra̱r kɛ lɔrä kä ji̱n mi ti kɛ internet mi yɔr piny. Ji̱n mi ti kɛ internet mi yɔr piny ni kulɛ guiy ri pany ci yio̱w jɔl yɔr piny bi kulɛ guiy kɛ talpon nu. Nɛn mi yɛn kɛ tham mi bä. Tɛ ti jɔl jɔl yɔr piny ko mi thi ji̱ internet ciɛ dee guic. Ciɛ dee guic. Go̱o̱r nɛ ci liŋ cɛ nɛnɛ. Go̱o̱r nɛ jɛ. Ɛ kɔn. Ba to bɛ tuɔk ɛ next week cɛ this week. Next week ŋɔ telephone rial kä bɛ yɛ text ni dial kä bɛ nyɔk kɛ lat. Go̱o̱r nɛ jɛ ɣöö banɛ ŋa̱c ɛn wun nɛ ɛn gua̱n tɛ̈r nɛ jiɛn na nɛ jiɛn na kä Köpɛ ɛn ɣöö bi na jiɛn bä. Tɛ̈ri dee kɔ wänä kɛ nhiam dee guguɛ nhiam tɛ̈di nɛ jɔ la go̱o̱r kɛ telephone mi gɔaa mi jäl kɛ kä go̱o̱r kɛ thurɛ yɛ kɛn go̱o̱r kɛ lat. Nɛy ti kɔn tekä Pan Gak go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱rä kɛn ci banɛ kɔn thurɛ kɛl yɛ Kuoth wä nɔ. Ta̱nɛ kɛ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn ti wäkɛ piny bara min kua̱r bara min jɔrɔl ti kɔn ko̱n thurɛ ni bara min jɔrɔl moc ni thurɛ ni kiɛn bara min jiam ni ti ɣɔ̱kiɛn tɛkɛ amni ti diɛn mi tɔt mi la wäkɛ piny. Ram mi go̱o̱r luɔ̱ŋ mi wä malumat go̱o̱r. Ram mi ŋäc thok tɛr ŋäc thok ja̱a̱nä ŋäc thok nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc thok jalapnä ŋäc thok kawainä. So cɛ bi yuth ni kui̱ kɛl. Ram mi gɔ̱r tɛkɛ master degree tɛkɛ bachelor degree tɛkɛ PhD ɛ scientist go̱o̱r nɛ kɛ. La̱tdä mɛmɛ. Ɛ la̱tdä mɛ la̱tdä yɛn ɛ mäth ɛ go̱o̱nɛ kɛ thi̱n nɛy diaal. Cɛ go̱o̱rɛ wee ca wee takɛ PhD ɛ la̱tdä yɛ la̱t. Cɛ go̱o̱rɛ a master degree cɛ malumat dee go̱o̱r ta master degree. Nyin min pen kɔn la̱t. Ɛ wee la liak ro̱o̱du ji̱ raan ci duɔl la̱t kä mädi la̱t ji̱n. La̱t cɛ wee cɛ liak go̱o̱r. La̱t cɛ liak cɛ go̱o̱r kɔ kä America wänɛ cɛ ŋui̱ jiɛn kawai rɛ pan diri jiɛ kɛ thiaŋ diri jiɛ yiey. Ɛ yiey diri jiɛ kɛ thiaŋ yiey ni thun. Kap ni katun biö jɛ kɛ ruŋ waŋ ni walɛ tɛkɛ maktab. Cɛ pen la̱t kä cɛ pen wee cɛ gɔ̱a̱r. Lär ni yio̱kɛ kä lär ni puɔ̱ny ni mi lärɛ. Kɔn lanɛ ni wun ni gua̱n tɛ̈ran banɛ malumat kɛ banɛ kɛ go̱di kuɔ̱m min tho̱o̱ŋ kɔn ni thil malumat. Kä ŋu mi lär kɛ gua̱n tɛ̈r cɛ ŋu lɛl walɛ mɛ cɛ mäc no̱o̱ni kä ciɛ mɛ gɔ̱a̱r ca lɛl. Ɛ ay woo tëë kɔn ca mɛ ca intercept ɛ Nyandɔw. Mɛ cɛ lar kɔn woo jɛn kɛ mäc ti a wen kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan mäni gua wä kɛ thi̱n. Mɛ ca kɛ intercept cɛ gɔaa. Interception ta malumat la jak a duk kä bɛ ŋa̱c woo mi lɛ rɛ ca ŋa̱c. Ɛŋu daa dul amu inɛ kɔn nyin kɔn intercept canɛ nyin kɛ intercept. Canɛ nyin kɛ yan kɛ kä bɔŋu. So jɛn di lat yewun nɛ From next week bä rɔ nyɔk bä raar. Bä yɛ jiön nɛnɛ yɛn ɛ ti kɔn ni jial ti kɔn ni nal ci na rɔ bar fi mi nan cɛ wee tɛkɛ rial ma ba go̱r kɛnɛ 20 kɛ $5 ti ba go̱r ci na diaal rɔ bar. So mi dee lar yɛn ɛ kɔn bar rɔɔdun tia̱k kɛ cuɔ̱ŋ mi ti kä Africa, yes, ŋa̱c dhurupdu ti kä dirɛ, ti kä Egypt, ti kä Libya, ŋa̱c dhurupdu. But mi ti kä America mɛ kä ti kä Australia. Wä banɛ malumat gua̱n tɛ̈r kulɛ jiɛ kä ti kä Canada. Banɛ malumat gua̱n tɛ̈r kulɛ jiɛ kä ti kä Europe. Banɛ malumat gua̱n tɛ̈r kulɛ jiɛ go̱r a lät. It's not something easy. Ɛn cɛŋ ɛ tiam kä tɔt. Let me be honest with you. Jɛ nan ŋä ni cɛŋ cɛ but malum ci malumat ci wä ko cɛŋ ɛ tiam ko mɛ amɛ ran jiön ŋa bɛŋ jiö wä rɛ gar mar thilɛ guamɛ weŋ ɛ tɔn. Kä thilɛ guamɛ weŋ ɛ gueth mɛnɛ. Gua ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ na raar go̱o̱r wä tɔn. Kä wä dee tɔn go̱o̱r ɛ koot. It's not something mɛ easy. Wä bɛ duɔl kulɛ wä go̱o̱r go̱o̱r ɛ koot. Kä go̱o̱r bɛ wä ma pi̱w bɛ ben a lɛ wä ma pi̱w bɛ lɛ wä kiit bɛ ŋun lɛl bɛ ciɛ ram mɛ lɛ ni lɛr kɛ bɛ maluma kulɛ jiɛ. It's not easy. Maluma jiɛ guɛ party ni. Maluma jiɛ guɛ kɔanɛ. Maluma jiɛ jɛ guɛ ŋa̱rä. Maluma jiɛ kɛ jɛ guɛ maktab ni. Maluma everywhere tɛ maluma. Cuɔr bi maluma wä biɛ wä jiɛ bi jiɛ na ram mi lɛnɛ kɛ am ni dhatu kɛ national security kɛ lɛnɛ kɛ ma nɔnɔ cɛ njɛt. Nɛ ŋua mɔŋä bɛ jiɛn bi wä mɔŋä ba jiɛ guɛ mɔŋä maluma. Bɛ jiɛn ciɛ wee na di ram ma wä ni jɛn guic kɛ kurɛ wee rɛy guɛ kurɛ nan bɛ wä jiɛ maluma. Wee kɛ ci bɛ wä jiɛ wä te ŋumɛ lat kɛ ja̱a̱ŋ tekɛ mɔŋä. Maluma jiɛ kɛ jɛ everywhere. But gɔaa wä bi kul te ŋuec nan te maluma thin. Ɛŋa mi ci kawai kɔn cɔl kä yɛ kawai mi wanɛ duɔl mi gual a wec wan duɔl thin. Bɛ ji̱ wanɛ kä coffee shop. Latdä lat ji̱ amni bɛ ji̱ ban duɔl kä coffee shop. Bia kɔm ci yɛn ciew ma ni yɛn kɛ cay kä ma yɛn kɛ piu kä te mi kuɛn kɛ dit kɛ jiɛ kawai ni te gueth cay ni ŋa ma ni cay kɛn a jiɛn gua̱a̱ kukɛ muɔŋ thin. Cakɛ lat ciënä cakɛ lat kɛ maktab nä wa lat gueth cay nä kɛnɛ club nä. Ba ban wä jiɛ kä club mɛnɛ cie wä duth nä kɛn cie wä ma nä kɛnɛ kɔaŋ bu kɛ dɔŋ ɛ yɔŋ kɔan nä mɛ nä kɛn cikɛ yɔŋ kɔan tɛ mi kua muc ni jɛ discuss kɛn tɛ kɛ mi bum mi lat kɛnɛ. Ca wä lat cäŋ bi nɛ ben kä ji̱ cäŋ banɛ jɛ bɛ kuɛn cäŋ ɛ banɛ bɛ kuɛn gueth no. Muɔc kɔrɔ guam mɔŋä ba banɛ wä jiɛ gueth mɛnɛ. Cier kɛn i̱ jälä kɛ normal. Cier kɛ kɛ math kɔanɛ cier kɛ kɛ nɛy ti wä duth ni kɛn cier kɛ kɛ nɛy ti wä ni kɛn party kä nɔw cɛ nyɛt. Tɛkɛ mi wala ni jɛ kɛn. Wee mi rɔal na kui̱ mi wee mi la gɔr ni piny canɛ jɛ lɛl canɛ ɛn lar kɛ mɔ mi bum. Nɛ kuar nɛ ti kuar nyin dis bi kä jiɛ ci ca rɔ tɔw tɔk kɛ rɔ kɔn. Ɛn gueth kul bi ri wi̱i̱ ma ta̱a̱ mɔ ji̱n wä mi̱th ji̱n bi kɛ nɛ tɔk kɛ rɔ kɔn ni ɛn kul mi muɔc kɛ mi di̱i̱t. Mä bi ɛn dhɔr rial kä run mɔ jɛ discuss kɛn gueth mɔ gueth cɛ mɔ ca lat kɛ maktab nɛ bia duɔl nɛ kɛ maktab bia wan nɛ ban mɛ nɛ kulɛl. No, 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 no. Wa dulɛ kɛn gee nɔ. Thil jɛ kɔn kɔn nuɔrä a kɔn nɛ bärɛ jɔl kɛ cu bärɛ jɔl mɔ kär pite banɛ kulɛ bä duɔl. Kɛ bia kɛ banɛ wä röm gueth mɛ nɛ banɛ kulɛ duɔl. You guys are wrong. Ta̱a̱ wal kä ya päl mi la wä na rɔ ba kɛ la ŋa̱t ba discuss kɛ maktab nɛ ba kɛ discuss kɛ office nɛ. Banɛ wä duɔl banɛ gua jɔl jur banɛ kul duɔl thin. Nɔ ca kɛ päl ti diaal tɔ. Tɛkɛ style ji̱n wër kɛ style wër kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wër kɛ style wër kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu te jɔw. Ko canɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n canɛ ben kɛ first world. Kuɛ riat ben Mɛrkɛ mɛ canɛ wä Australia canɛ wä Canada canɛ wä Europe. Ɛŋu mɛ canɛ bi lään nɔ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛr kɛ jɛ di. Kä ŋuɔ̱n tɛr gak nak kɛ jɛ di. Banɛ kɛ lään ni nɛy. Ko̱r ci benɛ ciɛ ko̱r mɛ ni ɛ ko̱r malumat jɛ lar yɛ from today. Ko̱r mɛ ci benɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ko̱r malumat. Ciɛ ko̱r mɛ dudududu ni kɛ malumɛ. Puɔ̱t ɛ gua̱n ma̱a̱c. Cia ŋi̱i̱c bä mɔ ca nɛ ŋa̱c walɛ mɛ kɛnɛ jiɛc gueth mɛ nɛnɛ kɛnɛ jiɛc kä Bor ɛ wä kɛ Bagar ɛ wä ma kɛn kä rɛy lɔkä mi ca nɛ discover ba bikɛ loc jɔw. Ko ca nɛ ja̱l yɛn ŋa̱c. Mɛ a ŋa̱c kɛnɛ jiɛc nä kɛnɛ jiɛc kä tuŋä nä kɛnɛ wä raar ɛ go̱r kä ba na ba ji̱ paŋ ɛ ruɛ mac ba nɛ ŋa̱c ba däk kɛn. Kɛnɛ jiɛc rɛy Nathɛr ci ka̱c raak kä Nathɛr wä kɛ kɛn wa na ma kä Burɛ Biey canɛ jɛ ŋa̱c ba däk kɛn. A jɛn malumɛ. Kɛnɛ jiɛc nä kä Jubɛ go̱r kɛ wä ba duɔ̱ɔ̱p inan wä yun mi ba gä banɛ jɛ ŋa̱c ba däk kɛn. Kiir tekɛ malumɛ go̱o̱r ɣöö bɛ mɛn lɛl. Cɛ nɛ ŋa̱c ba dääk kɛn jɛn kur malumat. Kur malumat cɛ wun nɛ gal wi̱i̱ no̱o̱n wun ca wä la ci na rom guäth mɛn mi nan cɛ ku yiëë guäth mɛn mi nan cɛ nyɛn bum ni jɛn bum ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r biɛ ŋa̱c ɛ kään ni tuɔɔk. Jɛn kuɛŋ la nɛn la lat yi duɔɔr kään tuɔɔk ben jɛn kɛ mial rɔ nɛn kä bɛ wä tuɔɔk ben jɛ wiaa go̱r jɛ ko̱ ŋa̱c jɛ cɛ jɛ lɔ go̱r cɛ jɛ. Lakin at this time ci kuakä cikɛ riɛɛr kä tɔt. So jɛn kualɛ jiɔn yiɛ bɛ kueŋ tëëdun mi cia lum bɛ guic bia luŋ kɛ län ni kualɛ ni ŋän kärɔa däŋ Dɛŋ bɛ rɛ dhal yɛn wärä. Mɔc ŋä kɛ thɔm mi la̱t ŋän kärɔa däŋ Dɛŋ la luaŋä jɛ kɛ län kɛ 20 kä kɛ 50 kä kɛ 100 bɛ rɛ dhal yɛn community. Mɔc ŋä kɛ thɔm bɛ dhal kɛ wä pay dollar bikɛ la woyi bikɛ kueŋ kä diɛrɛ mɔmɔ and then banɛ ma lo mat kɔn ba go̱r bɛ dhal. Ca i̱ dhal ɛ poth thor biɛl kɛ gas bi dhal mi wa tëë mi tëë i̱ nuɔrä bɛ i̱ dhal. Ca i̱ dhal ɛ wur kɛ kuɔn mi cami kä ca i̱ dhal bi yio̱w jɛ kä Africa 300, 400 bikɛ jɛ kä Africa ba i̱ dhal ɛ 5 dollar. Cä go̱n ɛ 20 kɛ 50 kɛ 300, no. Yɛn ji̱ America mɛ liɛŋ aŋa gɔaa kɛ yɛn ji̱ Australia kɛ Canada kɛ Europe cɛ kui̱ wi̱dun lar ɛmɛ. Kum ya wä kam yɛ lar bia rɔ ku bar bia disappear. Cäŋ telephone ran cɛ telephone ran cäŋ telephone ca käp ran cäŋ ran cɛ yɔl kɛ 5 dollar kärɔɔd yɛ. Lakin mi ran jiɔ jɛn kɛ ɛ ci mɛ tuɔ kɛ free, yes. Free, free, free. Wɔyni wi̱can thi̱n anything go̱r a lat. Free. Wɔyni wi̱can thi̱n anything go̱r a lat. Anything mi go̱r ite go̱r lat thim mi jor thim mi jɛ kɛ lɔrä. A jɛn message däŋ walɛ mɛ ko̱r ja thi̱n rɛy lɔkä go̱r a malumat. Ko̱r ja thi̱n rɛy Pangak go̱r a malumat. Ko̱r ja thi̱n rɛy Jikäny go̱r a malumat. Ko̱r ja thi̱n rɛy dan. Nɛ wä tanɛ kɛ nɛy ti jiɛɛr rɛydan banɛ kulɛ jiɛɛdi. Mi canɛ malumat go̱o̱r wun nɛ ram ruac kɛ ram la no̱ŋ malumat jaŋɛ ŋa kä bɛ nikä. Ko thilɛ cɛ na jɔŋ cɛ ran accuse lɔrä. Mɔ jɛ accuse ko ci ŋa̱c cɛ malumat jɔlɛ go̱o̱r kui̱du. Banɛ kulɛ ŋa̱c di ramɛ ruacɛ kɛ ja̱ŋ. Banɛ ŋa̱c di ramɛ thom malumat kɔn ja̱ŋ. Banɛ ŋa̱c di ramɛ can bi ram fär accuse lɔrä. Banɛ malumat jɔlɛ kɛ go̱o̱r kɛ kui̱ ran wä ramɛ. Yes, ɛ enemy dan kä tɛ rɛydan. Kɛ kɔn mi la yɛ thok ŋuan enemy rɛydan. Ɛn ja̱ŋ ci bum nɛ ɛn ja̱ŋ a bäärä mi. Tɛ malumat cäŋ kɛl mi wa dɔr yala kä kɛ jɛn jɛmɛ malumat. La bo go̱r malumat banɛ malumat banɛ kɛ go̱r kɛ kui̱ gua̱n tɛran. Ni ji̱n mi wa mi wi̱i̱ la ŋäc yi wä ŋu mɛ ni kuɛl a mɔŋ a yɛn a jɛ ram ku malumat thok ja̱ŋ bi ŋɛɛr. Bi ŋɛɛr muay wä jiö ŋa̱ mɛ ŋa̱ la mɔŋ yɛn ni ciaŋ jɛ ram mi nan in dhaatu min kua yuth a ja̱ŋ min kuny yɛn ja̱ŋ rial kä bi ŋɛɛr. But can a bi däk ɛnɔ. Ba gɔ̱a̱rä kɛ piny ba lar kɛn ɣöö ca ciötkiɛn jiɛ na cɛ mi cɛ kɔn jiö wal kä tɛ ciöt nɛn ti jɛ ŋa̱c ciötkiɛn man man. Mëë ciɛ kɛ rebel mëë dan kä Nasir man ɛ kɔn cɛ rebel kɛn wun ti rebel ŋäni ciaŋ ɛn ci na dial ci wi̱i̱ ɛn dan. Kä ta fan ci ɛ gɔw. So ka thi̱n na ciöt na ka thi̱n. Nɛ kɛ Western world ka thi̱n bäkɛ rebel ni kɔ la jakä kä yio̱w kä South Sudan ba yio̱w kulɛ bä nyɔ jakä piny ka thi̱n. But ta̱a̱ go̱rä kɛ evidence ti buɔ̱m buɔ̱m ti buɔ̱m ti bä raan thäbätun ni ɣöö ramɛ cɛ yio̱w a kam raar kä Somalia ti ca jäkä jɛ. Ɛ raan mi te kä Jubɛ kä yio̱w ca kɛ jäkä ŋa̱ cuɛ ci ŋa̱ yɛ kä nyɔ däkä naath. Nɛ yio̱w gat nyɛ kiɛr gat nyɛ kiɛr la jakä yio̱w kä America ba kɔr bä nyɔ jäkä rol bunyni ba lɛn ni go̱r bä. Ba go̱r ba jɔlɔ kɛ jek te ri pany, yes, ŋa̱cnɛ jɛ kɛn lät kɛ ɛn gat nyɛ kiɛr lät Taban lät gat ri cɔal lät gat mɛ kä Pangak tɛn i̱ lät kä Pangak tɛn i̱ lät kä Bintiu ti lät kɛ Turkia banɛ kɛ go̱r nɛ tɔ kɛ ŋa̱nä rɛydan kɛ ŋa̱nä go̱r kɛ lät. It's not easy. Ciɛ bä simple ɔrɔ bi ŋa̱cnɛ jɛ ram mɔ wala tɛ kɛn Turkia nu cɛ nyɛn cɛ gɔaa. Ram mɛ tɛ Turkia kɛ wä bɔl nu cɛ nyɛn. Cu ran a ki̱ lɔr jɔal ni jɛ go̱r ɛ ŋa̱a̱n ti communicate kɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. Ni ti kɔn kua use rɛydan kɛ ŋa̱a̱n muanɛ kɛ jiɛ ko̱ran bɛ gɔaa. Muanɛ kɛ jiɛ rɛydan ni ti kɔn thok kɛ mal mal kan ko̱ran bɛ gɔaa. Mi bokɛ na mi jɔ yɛ tɛkɛ pastor mi la jɛ thurɛ yɛn kä ba dirɛ ba telephone ba wä tuak kɛn telephone nan ca kulɛ jɛ kä ji̱ kɛn kä piny. Cɛ nyɛn däk ko̱r. Mi däk ko̱r ɛ ji̱ kän cɛ jɛn. Mi yɛ lar yɛ jiök wunɛ jɛn ni tɛl a jakä yio̱w kä raar a wunɛ ba kulɛ nyɔk jäkä ji̱ piny yio̱w ti jäkä kɔn ji̱ Mɛrkɛ mɛ kä jäkä kɛn. Ca rɔ muc kɛ rum ni bä cɛ rɛ kɛ mɛ ruac ɛmɛ te pany ba naŋ kɛn na walɛ ba rɔ muc kɛ rum ni ti ba wä lɛl kɛn ka dɛŋ banɛ jɛ target ti tekɛ thi̱n nɛy tɔ ŋa̱cɛ kɛ tekɛ kɛ rum ni kiɛn tekɛ kɛ media rum ni bä la waŋ target thi̱n nɛ cɛ lar rɛ pany ba naŋ kɛn duɔl yio̱w banɛ kɔ luä ca luäk na kɛn kua kɔn ni malumat. Ruac kɛ gan an yɔal a dɛŋ ka thi̱n kä social media. Cɛ kɔl a rumdiɛn mi cɔal a naath kɛ nhiam wäl wa̱a̱ jaathin. Kuɛ malumat ko̱lɛ akɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä, kuɛ malumat ko̱lɛ akɛ kui̱ cu biɛr ɛn cɛ ma biɛr ruac ɛn ɛn gɔaa wala kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Denɛ ma ko̱ lɛl kɔn nuɔ̱ɔ̱rä canɛ ko̱ te nɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä targetdiɛn. Ɛ kɛ targetdiɛn a gar ma ca targetdiɛn a dɛn tɔ̱ŋ ta lua cɛ jɛn. Kɔakɛ malumat ɛ kɛn duɔl kɛ yio̱w ba malumat ba kɔ. Ka thi̱n website mi ci wä thi̱n ɛn room mi ci wä thi̱n la ŋi̱i̱c jɛ wä yes. Biɛ ŋa̱c wä nuɔ̱ɔ̱rä thuɔɔk puc tɛkɛ nɛy ti kɔakɛ malumat. But cia ɛ ŋäc. Bi gaŋ, it's up to them. Ci gaŋ, it's up to them. Lakin la ni nuɔ̱ɔ̱rä min thuɔ̱k min nä min däk nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nä nuɔ̱ɔ̱rä tɛ wuni. Min naŋ nyin nuɔ̱ɔ̱rä a tɛ wuni. Bi riŋ thi̱n wa ruac kä naath kɛ nhiam wäl wa̱a̱ wa ruac wa bunɛ ni walay kɔn banɛ gɔw. Kɔn denɛ mɛ ku lɛl, kɔn denɛ mɛ ku lɛl duɔl ni yio̱w banɛ kɔn luä kɔn cakɔ na kɔn luä ca luäŋ naath kɛn kɔakɛ ni malumat kɛ bi kul te rɛy nath. Ba kul lär ti gɔw kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n cu rɔ mat kä mi bi na wä tiam. Ŋa̱c jɛ guɛc jɛ nuɔr kɛ nhiam wä ruac guɛc jɛ na diaal wä na diaal ti la wathin bä wä liŋ. But ŋa̱c jɛ wä ca lan ni mi na ni mi dee nuɔr benefit no. No kɛ ji̱ ba i̱ mo interview kɛn ca i̱ thuk mo interview ba naŋ ji̱ Juba tawal ba i̱ ŋa̱c mo ti wä ni kä ci ŋulat. But ca ŋäc ni nyin ŋuan ŋäc kɛ ni wä na kɛ ni wä ruac idun an kɔn diaal no no idun nuɔr wan a thin wan ruac thin bi ruac thin ruac ni thin mul isab du. Nɛŋ dee ruac thin lakin ŋa̱c mi bä lat. Dee wä thin dee wä ruac thin. Ana kɛ ni wä ruac but ŋa̱c mi lat. Kɛ ŋa̱c kɛ kɛ ŋa̱na ji̱n kui̱ kɛ. Lakin la päl rɔ piny wä liŋ ni piny. Kä na kɛ ni wä ruac wä liŋ ni piny bi liŋ bi liŋ bi liŋ biɛ jiɛn topic diɛn biɛ liŋ biɛ liŋ. Bɛ ŋɔaŋ bikɛ ben nhial a walɛ bikɛ ben nhial a ŋa̱r ti kɔn in ti ɛn kuoth ɛ diɛn mäni bi lar kɛ kɛn biɛ kul understand. Cu pɛth cu gak kɛ cu guic ni wä la ni ti jiäk kɛ no. Jɔran kɛ liɛŋ a bi rɔ pal piny biɛ kul ŋa̱c ram mɛ ŋum lɛ tɛ. Cul ca lar den tɔŋ ca ku lar den tɔŋ ji̱n cɛ ku no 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 wä go̱ri lap ji̱n. Ɛŋu ci tuɔɔk ku ci lap ji̱n ɔ den tɔŋ mɛ pɛlɛ cɛ ku lat. Dɔŋ tëë mɛn lo̱k ɛ naath kɛ nhiam lo̱k ni ɛ website mi di̱i̱t lo̱k ni website a gɔaa lo̱k ni ɛ dɔŋ ɛ jealous kä den tɔŋ, yes, but naŋ ɛ ji̱n wi̱i̱ lap ji̱n. Ɛ jealous den tɔŋ mɛ pɛlɛ. Den tɔŋ ɛ jealous kɛ kɛ den tɔŋ lo̱k ni kɛ den tɔŋ lo̱k lät nɛy den tɔŋ lo̱k ni kɔn kua̱r pɛlɛ kui̱ni wä ni mi ji̱n go̱o̱ri lap ji̱n. Ji̱n go̱o̱ri lap ji̱n. Päli ji̱ thu piny liŋni na mäth lar kɛ kɛ nɛy tɔ mɔ lo̱ŋu. Biɛ ku nyɔk ma duŋ den tɔaŋ nan in guiy i̱ ciɛ di la den tɔaŋ. Kɛ mi a la den tɔaŋ biɛ ku nyɔk ma thi̱n. Cu jek ni bi kac nhial ca ku lar nɛ kala nɛ cɛ jiɛ no. Cäŋ ci juɔ̱ŋ ni yɛ jiɛ wä liŋni lap ji̱n, ji̱n puɔ̱nydu pany wä liŋni. Wä go̱r maluma lap ji̱n. Päl den tɔaŋ. Den tɔaŋ jiɛkɛ a guan ka yɛ kuoth a naath a ram mi thil luɔt a ram mi thil. Forget about it. Puäŋni kɛ thɔŋ mi. Ji̱n puɔ̱nydu pany wä go̱o̱ri lap ji̱n. Wä liŋni wä kueŋni ji̱ thi̱n. Liŋ ki lar kɛ ja̱a̱ŋ. Tɛ ja̱a̱ŋ ruac thok jalap ni ŋäc thok jalap ni. Tɛ ja̱a̱ŋ ruac kɛ thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi ŋäc thok ja̱a̱ŋ ruac thuŋ li̱ŋni. Wä liŋni wä päli ji̱ thuŋ piny. Bikɛ lar kɛ ja̱a̱ŋ lo̱ŋ ni bikul bä lar kɛ den tɔaŋ ti ci gua̱thkiɛn. Wä liŋ ki lar kɛ ja̱a̱ŋ bä. Bi rɔ go̱r malum. Gul website ni kiɛn in ja̱a̱ŋ ti gɔ̱a̱r kɛ kɛn. Wër kä TikTok ni kiɛn in ja̱a̱ŋ. Biɛ wä ji̱ mi lar kɛ kɛn in lo̱ŋ in ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. Bikul ben bi den tɔaŋ kul bi judge. Cu koŋ ni ɣöö bi jiɛn bi raan pär kɛ judge kɛ bi raan pär kɛ bi rɔ pär gak kɛ raan kä kiri jɔl kɛ ŋäc lar kɛ raan lu kiri message dɛ kiri jɔl kɛ liɛŋ kiri cum ni gudɛ wä ŋum la dɛ ram. Ciɛ ŋän cɛ na kiɛ lɔrɔ ŋän la jɔal jiɛ guiy lɛɛr cɛn ca ŋä jiɔ na jiɛki bä rɔ pal piny kɔɔr bi jɔl guiy lɛɛr bä gɔaa kɛ ji̱ bi jɔl kɛ guiy lɛɛr wä jiɛki kɛ gɔaa kucɛ bi jɔl kɛ jiɛk. Finally, yɛn ɛ kɔn i̱ cia bä let ɛn telephone dä. Min thuk kɛ 712-267-4640 cɛ jiɛ. Cɛ tekɛ mɛ cɛ te mi ci jiɛ telephone dä. Cɛ WhatsApp dä cɛ ga̱raar. Telephone dä cɛ lätdɛ gɔaa. mi cɔal Messenger cɛ lät ɛ gɔaa. Mä wi̱i̱ ŋɔrä kɛ Messenger ka jiɛ cɛ lon ni ɣöö lo̱o̱ ni ɣöö nɛnɛ. Bä telephone du bɛ käp. Mä ka yi käp kɛ Messenger kɛ ka yi käp kɛ WhatsApp cɛ lon ni ɣöö lo̱o̱ ni kap duŋä du. Ci jiɛ ni jɛn bat bɛ rial kä. Bɛ rial kä ɛn WhatsApp dä kä bɛ rial kä Messenger. So jɛn dee lar yɛn ɔ kä jɛn Messenger di ni bä lar yɛ ɣöö nɛnɛ Messenger an kɛnɛ WhatsApp dan cɛ tëë mi ci rɔ lɛl thin a telephone. Cɛ Messenger la mɔ Messenger. Kä cɛ WhatsApp mɔ WhatsApp. Kä cɛ Facebook mɔ Facebook. Ɛ telephone te mi jiɛ thin bä gɛr ɛ jɛ. Mi wee wä tëë ni kɛ dɔŋ bɛ gɛr within this week. Mi wä kuoth ɛ wä rialikä kɛ dɔŋ bɛ gɛr. Kä mi wee te ram mi ci rɛ ko baraw bä mi ci ŋä muc telephone bä kä dee ko wä hallelujah. Mi cɛ te ram mi ci wä dee ŋä bi ko telephone bä dee ko wä hallelujah bä. Ca yɛ dee lɔ. Dee nɔth bä. Dee lɔ jɛ tɛth bä dee wä ca ŋä ko telephone ɛ nyɛ ŋu kɛ ca ko telephone ɛ ŋu. Cɛ nyɛ dee lɔ nɔ bä dee lɔ jɛ tɛth bä. Cɛ ŋä ji̱ ram tɔ kä Australia mi ciɛ ja̱a̱n telephone bä. You highly welcome. Kä ji̱ ram mi ti kä South Sudan mi ciɛ ja̱a̱n telephone, you highly welcome. Kä mi ti kä Europe bä mi ciɛ ja̱a̱n telephone, you highly welcome. Telephone bɛ ku rial kä next week. So jɛn dee lar yɛn nɔ, duŋ telephone cɛ tekɛ mi jiɛ kä telephone. So bɛl ca rial kä cɛ loŋ ni kapdun, cɛ loŋ ni telephone du, cɛ loŋ ni wä nɛnɛ ba ruac, kä cɛ loŋ ni ba Messenger wä bɛ loc. Biɛ guic ram mɔ tanɛ ŋa̱th kɔn ji̱ bi guic ni wala dɛn tuaŋ lo̱ ni kap Messenger dɛ, dɛn tuaŋ lo̱ kap telephone dɛ, dɛn tuaŋ lo̱ wä ni no change. Henderson, thank you so much for your information. Thank you, thank you, Anderson. Ŋa̱c jɛ ya. Thank you so much. Thank you so much, General Secretary Dong Wayami. Thank you so much. So, jɛ ni ŋa̱c jɛ nɔ, ni jɛ ni ci lat. That's why ka cuy. That's why for almost from 2014 till today, lat ni nɛ kɛl koŋ lat ni cuɔŋ nuɔrä. Cä lat ni wä go̱o̱rä kuäär, cä lat ni wä banɛ ŋu woc, cä lat ni wä ŋu jiäkɛ, cä lat ni wä ŋu jiäk kumɛdɛ, cä dee mɛr bun nɛnɛ duet turä ram mi jiɛ, cä bi bun nɛnɛ ɛŋa ram mi jiɛ rɛy nuɔrä, cä bi bun nɛ gar mi carɛ jiäkɛ, cä bi bun nɛnɛ ɛn ram mi tekɛ party jiäkɛ nɔ. Ɛn go̱o̱r ni cuɔ̱ŋ nuɔrä, ti kɛ party, party ruacdu, ɛn go̱o̱r ni cuɔ̱ŋ nuɔrä. Mi na nuɔrä luŋu. That's my first agenda mi tëë ŋärɛ tëë kɛ dee ŋän bunä mi na ni ci ŋä ŋɔŋ ma ka rial kä raan, cä la marä kä raan. Thiecni ŋän mi nä naath luŋu kä juic na ciënä kä bo̱o̱ dho̱r kä bo̱o̱ naath kä nä gaat. Excuse me. A jɛn in thiec yɛn ɔ kärɔa mi nä naath kä nä gaat kä juic dɔŋ kä pen a gɔ̱a̱rä kä pen a ciaŋ mi gɔ̱a̱rä in nuɔrä pen a diep rɛykiɛn a luŋu. A jɛn in thiec yɛn ɔ kä jɛn in tɛɛrä. Tɛ̈r ni cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Do̱ŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋän gɔaa ta̱ŋ a yɛ nyin kä bäkɛ lär di. Do̱ŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋän kä rɔ̱dɛ wä luŋ ni kɔn jɛ raan. Raan ci la bi dɔ̱ŋ a duun ŋän rɔ̱ ma wä luŋ ŋän rɔ̱ ma dee kɛ luk kɔn jɛ raan. Lam ŋän ma go̱o̱rɛ jɛ luk kä ŋän kɛ ma go̱o̱rɛ jɛ luk piny go̱o̱rɛ jɛ gaa kä si dee wä gaa ni kɔn jɛ. Personal. Nɛnɛ cɛ personal nɛnɛ ɛ duun a diaal la̱t ɛmɛ cä lä nɛ duundä. Cɛ duŋ ciëndä. Cɛ duŋ puɔ̱ duëëlä. Cɛ duŋ nikä. Cɛ duŋ ŋa ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ma go̱o̱ri mal kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Bi mëë näk in a biɛ la̱t. Ji̱n ja̱ŋ mëë näk in nuɔ̱ɔ̱rä biɛ la̱t. Mä ji̱n cuɔl ni rɔɔdan kɛ 91 ɛ revenge. Mänä kɔn mi takɔ revenge. Takɔ revenge Gaja, AK 83, takɔ revenge ni ŋuan ŋäcni kɛ ti ci la̱t kɛ diaal. Bi ni kɛ nööŋ la revenge. Ŋuɔ̱n ni nyieny ni kok kɔn kɔn naath. Ŋuɔ̱n ɛ bä banɛ wä thi̱n. Lo̱ liɛŋ dee revenge kä Jubɛ, ca dee wä revenge. Ken a kakɛ ja̱a̱ŋ te da, ci na nyuur kur thi̱n luɔ̱ŋ, ken a kakɛ ja̱a̱ŋ. Wala nɛnɛ cɛ revenge. Wala ci cɛ ko̱r kam ja̱a̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱rä, a ko̱r kam ja̱a̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱rä, nhɔakɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ lo̱kɛ jɛ. Kä kumɛ an duŋ jäŋä, ɛ duŋ ja̱a̱n, nhɔk jɛ ja̱a̱ŋ kɛ cɛ nhɔk kumɛ an duŋ ja̱a̱n. Cäŋ ti thi̱n, lär ni ja̱a̱ŋä kä. Lär ni interest ja̱a̱n, ci lär ni interest du. Cäŋ ti kä kumɛ kiɛɛr nan, lär ni interest ja̱a̱n, ci lär ni interest du. Thilɛ mi lär ip kä lär kä rɔ, lär ni ja̱a̱ŋ kä. Cäŋ kä la wuthi, la wuthi ja̱a̱n. Lär ni ja̱a̱ŋ kä ci lär ni kɔkä. Wi̱i̱ lär ni bar kɛ dhal kä ŋuan dial bikɛ lar bi wä bar kɛ dhal. Nɛ puɔ̱ny nɛ wi̱i̱ la lo̱k al kɔ kuac la wuthi ram mɛl. Tɛ ka ja̱ tɛ mɛr kueŋ lät. Min ti kueŋ lät kɛn diaal cikɛ ja̱a̱ŋ ti lätdä. Mëë wä ram bɛ kulɛ ba wä jiɔ̱ɔ̱ŋ kuäär ba rial kä ba wä woc. Nɛ lo̱l puɔ̱nydɛ jɛn a wuthi ram mɛl. Wuthi lätdä mi den a kueŋ lätnä. Tɛ ram tɛ ka ja̱a̱ŋ mɛr kueŋ lätdä. Kɛ tɛ ka jiɔ̱ɔ̱ŋ mɛr kueŋ lätdä. Kɛ tɛ wut pa̱a̱ŋ mɛr kueŋ lätdä mafi. Mi wee nuɔ̱ɔ̱rä gɔ̱r wa jiɛn nuɔ̱ɔ̱rä ba jiɔ̱ɔ̱ŋ kuäär ba rial kä ba rial under secretary kuäär cun ba rial kä ba wä cuɔr a yäth thɔŋɔ. Ma ŋa̱c jɛ lar Jubɛ. Lat Jubɛ kɛn diaal bɛ kuäär kua sabotage piny wun ɛmɛ bɛ kä gɔ̱r ɛ warɛgak ni lo̱l ɛ puc. Cɛ ŋu ku kuany ŋu cɛ go̱r ba kuany warɛgak ɛmɛ ni ɛ kac lɔr ɛ ba wä pen la̱r thɔŋ mi. Ba yɛ ji̱ jiök puc ɛ ca gɔ̱r ɛ wädhir ba wä pen ji̱. Ca yɛ muɛk ɛ la̱r. Ɛŋa mɛrkɛ ci ni te thi̱n in Jubɛ ci ni la̱th thi̱n in kumɛ ŋäcnɛ yɛ. Finally gaarä ŋä ta̱a̱ kɛ ram mi bath. Ta̱a̱ kɛ ram mi bath mi go̱o̱rä. Yɛn wärä muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm, finally muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Ta̱a̱ ram mi bath mi go̱o̱rä gaarä biaŋ ŋä luɔk go̱o̱rä. Yɛn wärä diaal. Especially yɛn gaarä yɛn ji̱ käny. Ta̱a̱ ram mi bath mi go̱o̱rä kä yɛn ji̱ käny gaarä derɛ ŋä luɔk go̱o̱rä. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Ta̱a̱ ram mi bath mi go̱o̱rä. Gaat ta̱a̱ ciek mi bath, gaat ta̱a̱ ciek mi bath mi ci la wudhir. Ciek mi yɔal nya na yɔŋ gaarä cɛ bath cɛ la wudhir ya ciek na ŋa yo gaari ciek bath gaarä. Gaat nuɔrä gaat luaŋ ɛ go̱rä gaari ciek bath gaarä ciek ri nya na yɔŋ gaarä. Ni mi ya cɔl a wudhir gaarä kɛ nya na yɔŋ kärä nyɔ jɔy gaarä. Kärä ciöt ɛ nyɔ kek kärä rɔ nyɔ ruac kɛ ŋä. Gaarä ciek ɛ bath gaarä go̱rä gaarä. Ta̱a̱ ciek mɛ ci bath mɛ cɔal ɛ Thara nya na yɔŋ. Yɛn nuɔrä mi cia liŋ cia rɛ jɛ yɛ kɛɛl wiak go̱rä jɛ. Ram mi wi̱cɛ wä jɛ. A jɛ lar a jɛ wun nɛ te guan ciëndu ni gat tɔŋ te go̱rä-du. Ciɛgɛ ni nya nath yɔŋ Thara nya nath yɔŋ Kiɛɛr mi kuɛ jɛ yɛn nuɔrä ciɛ mɔ yɛ bath ni kɛ lath yiër ni bɛ a cɔl a wudhir cɛ bath kä social media cɛ yɛ nyɔ nin ciɛk cɛ bath. Yɛn nuɔrä biaŋ a luɔk kɛ go̱rɛ kä biaŋ a luɔk kɛ pal kɛ ɔ dee jɛ kɛ ɔ dee jɛ gua̱a̱ cɛ bath thin ɔ. Ciɛ kä cɛ bath. Ciɛ marä go̱rä jɛ. Ruɔ̱t ɛ kɛl ɛ bath. Ai, ci bek kɛl to̱l. Gaa luakä go̱r ciɛ dee garä. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm, yɛn nuɔrä, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Ci ciɛ kä bath. Luaŋä go̱rɛ. Ciɛ kɛ bath. Luaŋä go̱rɛ, muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Yɛn i̱ diaal i̱ kɔn i̱ la ruac yɛn kɛ telephone i̱ luaŋä go̱rɛ garä. Ni kɔ la luaŋ nak go̱rɛ, la go̱rɛ nak kä social media, wia ciarɛ jɛ. Man nuɔrä diaal. Nɛnɛ ciarɛ jɛ yɛ kɛɛl, yɛn nuɔrä diaal. Ci ciɛkä bath, ciɛkä cɔal jɛ Thara nya nath yɔŋ Kiɛɛr. Jɛn cɛ bath ni kɛ lath yiër. Cɛ liŋ ca cɔl a wudhir kä Jubɛ, ka rɔ nyɔ ŋäc mi jathin. Cɛ liŋ ca cɔl a wudhir kä Jubɛ. Mi lurɔ derɛ go̱r ŋä. Ciɛ mɔ derɛ jiök guan ciëndu go̱rɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Gaat, go̱r jɛ gaat. Cɛ gaat bany piny cɛ rɔ bar. Go̱r jɛ gaat. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrɛ ciɛ mɔ go̱r jɛ gaat cɛ gaat bany piny cɛ ŋä bany gaat te rɛt ti nyin tiɛn nɛ nɛ jɛ kä bany piny. Go̱r kɛ jɛ rɛt ti nyin tiɛn nɛ rɛt kɛ. Nya na yɔŋ go̱r kɛ ji̱ gaat. Gua̱a̱ ti thin ɔ mi liŋ ŋä. Mi liŋ mi Kuoth Nhial mi nhɔw jɛ mi liŋ ŋä. Ci bath alɔŋ. Dee Kuoth dee rɛ ji̱ nyuɔth gua̱a̱ yi ti ci tɔw thin ɔ. Ɛ message mä kamɛ yɛ yɛn nuɔrɛ. Muɔyɛ ŋä kɛ thäm, muɔyɛ ŋä kɛ thäm. Yɛn ji̱ kän ji̱ ciek ɛ bath go̱rɛ jɛ ciɛ mɔ. Bi mal Kuɔth bi te yɛ kɛɛl.